Okho ni wa e. Ovien o, ovien. Ovien okho ni wa e. Laziness gha bungbe. Emwi ne ọ si yọ mwẹ egbe. Laziness gha bungbe. Ọna emwi ne ọ si yọ mwẹ egbe. How una dey, my darling people? Good morning. Ovien o, ovien. Ovien okhuo ni wa e. Laziness gha bungbe. Ọ mwẹ emwi ne ọ si yọ mwẹ egbe. Ẹgie laziness wẹ bungbe. Ọ gha si emwi ọ vbe yu wẹ egbe. Abi, my darling people. How una dey? Good morning to you. Help me to share the video, my darling people. I use by mistake take cut off my video. Una see that hair wey I do go party, I never even lose am. I never lose am. Na only the top na I just lose so that I fit go work. The gum wey dey the front don dey comot small small. I never get time settle down come remove am well well. Yeah. The time when I go take see chance take remove am. Yeah. Germany is a busy country. And you have to busy along. Very busy country. How are you guys doing? Hope you are fine. Good morning. You slept well? I trust. I know that you guys slept well. Yes. Because anything wey concern us must be well. Mary Guinea Chichi, my darling, how are you? Good morning. Ovien o, ovien. Ovien okhuo ni wa e. Laziness gha bungbe. Ọna emwi ne ọ si yọ mwẹ egbe. My darling people, una good morning o. So, Sese, according to your house girl wey you employ, wey dey fight for you, the money wey Dion collect for your hand, according to your labourer, you mean say na mansion na Dion use am build join the one wey e first get? Fuen wen. Pẹpẹ o, pẹpẹ. Ọna emwi ne ọ si yọ mwẹ egbe. A gha gue ale kia nọ wegbe. Ewala ne ọ si yọ mwẹ egbe. I greet una o, my darling people. Our women dey find kia nọ wegbe dey go. I hear one video wey the Sese for talk. He say, if you know what women are passing through, before you dey cry for street, Sese, when you dey find people wey go help you draw money wey you take do prick, I think you for ask your labourer, the one that is labouring for you now, if she has ever allowed women to speak how they feel on this space. Has she ever allowed them to have opportunity to talk about what they really feel, how they feel for themselves? Or she will come and use it to mock them, to tell them that you are stupid, you don't know what you're doing, you are a failure, you didn't have sense. Even Segbenugi. That is what your labourer, Sese, your labourer, that is what she does on this space. If you enter social media, if women want to talk about how they feel, they will be victimized. You know how many women she dey victimize, they go for street? Go see Cora. Na 2 years they take victimize am for inside marriage wey no work. 2 years na e take victimize am. Or even 2 years plus. You understand? Na e take victimize am for inside. Baby, please help me to block this person, Curtis Belushi. I don't know why he always come into my video, but he's always bored of watching me, but he can't stop watching. Help me help am if you dey there, abeg. So, you see, Dion, if we talk about Dion matter, you will say Dion is a 419, it's a 419. But na una first start to dey use this Dion to dey shout for street. Naomi Lao, Naomi Lao, Naomi Lao, Naomi Lao, e dey thief o. Na una come still go for your hand. You wanted to shock us. You wanted to shock us. We'll just be sitting down inside the house. The next thing we'll see is that you wanted to give him Sarah. You see, he's now my friend. You shock. You want shock us. Na we come shock you. Abi you want shock us. Na social media come shock una. Na so life dey be. You want to shock people. Sometimes the people you want to shock, they will end up shocking you. Don't plan too much to shock people. Because if you are not careful, the people you say, "Oh, let me shock them." Help me to share the video, my darling people. Make we gist. Make dem comot, people wey never comot for inside bed, wey dey run, follow different kind of life video. Eh? Say calculative troublemaker. Hey, na wa o. Whatever they call her, Sese, go and ask your laborer. The one that is using all her body to work for 5 million for you now. The one you employ, the one wey you throw away when you see strong prick. As you see Ekia wey strong like this, ja, ja, ja. Ekia wey dey zebubu. You come say this Ekia all my life earning now go take pay put. As you see that one, you come pay. You come even forget this your laborer wey dey work for you. I'm even ashamed of you people. Na laugh I just dey laugh. Person see strong prick, e throw away you. That be say you no useful, which is very wrong of our people. They never like when our women come out with their reality, but they will attack them. That's what she does, this girl. Wey dey fight today. Na her wetin she do before, na im dey come back for her. Na im be, if she talk, nobody dey take her serious because the same thing, other women cried and complained of it. You didn't allow them to talk. We know that it's very painful when woman enter relationship with sincerity, man go chop him money. It's painful. Everybody know it. But una see this girl, this school dropout, this one wey mama do adulterous, e leave, e use am take gahu your oto make e continue for where e for stop. Her own adulterous case now is now international matter. International adulterous situation. Queen Rita, Lolekia dey cry yesterday after everyone don dey sleep. She dey talk like person wey get, e no get, e get brain tumor. Na so dem tell me. I wan come add join the tumor today now, make she take cry more more. I wan add join the tumor o, because I no get her time o. Because every round, my darling, unu aya gbegbere social media, aya gbere ya gbo, no level. I hear when she dey shout, dey cry, dey say, "Leave me alone o." With that her long mouth wey be like three people o. "Leave me alone o. Leave me alone." Leave you for wetin, for who? You are my property for life. Dey play. You no get wetin you wan do me. No be all this your saga wey no dey make sense, wey be like say na cry you dey cry every 2 minutes. You are frustrated. You need external help. People like me that will help your destiny. That's what I was the one helping your destiny. Na me be the grace wey dey your life before. When I carry my grace comot, you fuck with like obwele wey people don reject, wey no good again. The person dey around una, why you grace ya shine? Now see dey feel big on top. Yeah, this me. So my darling people, I hear say she dey cry yesterday, say for women to talk out, I'm not against it. It's very good. I support it. In short, in fact, for actually, for women to talk out is something that I support 100%. Yes. But this girl that is now becoming a laborer for Sisi, I no know wetin be her. If to say na the Sisi dey talk by herself, people go, they go take the something serious. Immediately she just put herself inside the matter, na so the whole matter. Sisi, let me tell you, your laborer is the person that spoiled your show. Your laborer. Na truth I wan tell you, so you fit not believe am, but your laborer spoiled your show. Your laborer does not have a good record on this space. Your laborer is a person that will be talking. People don't want to even hear. Hearing her own inside, e go provoke people. You say, go, the matter, even though say e be dey serious, nobody will ever take her serious again because she will be guilty of everything she want to talk. So what? My darling, next time when you are choosing laborers, choose very well o. Yes, so if to say na all this Frank and all these people wey dey look for money, ja, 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 na you go meet. No be this one wey this, after I thought that one do gbengbe 3,000 you wey. This one wey life don tire. If to say na this one, my darling, you are wasting your time. You no get where you, nobody go even take you serious. Because what is she coming to say? For women to be talking out when she didn't allow women to talk out. Ah, if women come out before, come talk, say, "See how I feel," go say, "Ah." She is fighting women who feed their husband on this space, who support men. Now she will come out. Ah, that thing go dey akara. She will come talk. You no know say e get the way that they do something for this space. It's not like that. Nobody is against Sisi for talking out. But you see that one, immediately just put him out. He go just spoil the whole matter for the Fefe, abi na the Fefo that they call am, no know. If that one put him out, na be say everything don spoil. I will take it serious. Ah, come out here. This one. It's Savayo. You wey be say if women want talk for this place, you dey fight them. You say, why do Cora wanted to talk out wetin she experienced for inside marriage. This girl no let am talk for 2 years. E no gree. Always a gbeg, gbeg, gbeg. 2 years, oya gbekora, oya see, say, why you even say you wan comot for marriage wey you no like? Eh? Why you even say you wan comot for? I don't know who that one. Who that dey call Cynthia? I don't know that person. I've never seen that person. Wetin dey make am cry? That one dey this social media. I don't know who is that. So, my darling people, oh, he's a coral, oh, where's my tin tomatoes, jare? Make we open tin tomatoes, make we dey gist our gist. Go ask question, wetin you do Kora? You no bring, you say Kora, you wan talk. Milk come dry for Kora chest. Milk. Till today, still dey beat Kora because of say Kora talk out for in the hand of a man that is chopping her money. In the hand of, he say he no go fit again. Na him beat Kora for. Ask am say, what did you beat Kora for? He no get question wey he wan give you. Answer wey he wan tell you, he no get. The only thing he will just tell you that why did she leave the marriage? He brought her to America, he leave. So he's not supposed to leave. She's supposed to die inside. If person don tell another person say you are supposed to die inside the marriage, then you go come tell another person say, so no, give us our money. How you want to see that kind person? Till you tell am say, you, come on, get inside. You don't know what you are saying. The thing that you said is not good before. Again, you want to come back and say it's not good. It's not the best. Only me, everywhere my back. Who work on me, me, I'm fere fere. You don't know say everything wey they do for this life na front today na back. I go that way. You don't know say people wey dey reason am dey around. Dey play. Dey play, oh. Your messenger, e spoil things for you. And let me tell you, if you don't know, say, because of that your messenger, to say you go even see 1 cent, you no go see shishi. Shishi, nobody go give you. Your money na voice mail enter. You fuck abi you no fuck, you fuck. You do abi you no do, you do. Dem give una water, abi dem no give una water for Spain. Dem give una water. So una no go pay for water wey dem give una. Come on here. Wate what is in a yaro what na wa doctor silele na really here. Come and cry in our ear. We are here hearing your cry. Come and give us our money. Why is it gbije dion, gbije dion, gbe wo, wo kin mayo. Next month we go ask you, see how market. They don't give you the money wey you dey cry for. Abi they abandon you like abandon project. Abi they no mind you and your cry. If to say na me be Dion, the things wey you use the money do, you dey sample am for street. No shame o, because this same person, I know say Dion for reason the matter with the girl well, but because say this one wey he CV, wetin dem dey call CV, curriculum vitae, the one wey he CV dirty anyhow for this space enter, na be say wa e matter ni wa wu. Me, I know the time wey I see this girl for inside the matter, now I know say this matter no get where e dey go, e don finish. You for just come out by yourself, do am, no, just tell am say no, e no concern you, abeg, na me and am. Don't put your long mouth inside, because if you put your long mouth, everybody will just be like, hey, nobody go mind you, you go cry tire like okporokoto. Wa vie we momo me no ze you. This one wey dey talk, so give me the money, give me the money. Nobody dey give am shishi. You like, you pay am 5 million. You like, you give am 3 million. No get wetin you wan use am do. You go only use am sew some ewu wey no dey okay for Nigeria. You see Papa Veranda, they never see repair am, e dey there. Brothers dey inside. Fun fun wey go wa na we see ebo. And voice mail your money go enter. You are supposed to be happy now. If to say you give Dion that kind money and you use am build the gedege wey una dey show. Na im be say, if to say na she you give, you no get wetin you wan use am do o. You go give Owigbo, make Owigbo carry go Igbo land, go take do you. Owigbo go use am feed first wife. Owigbo go use the money feed first wife. Na im be say, na there, that one na go even bad pass. As you just suffer give our honorable ambassador Dion. No ya bo why you to do a labourer. Make labourer come then join am. Since wa my na jigo, wa ari ele kia no we. Now wa come surprise us with agbada and the shokoto for street. We are doing our marriage. Oya, shock us. Na today we start to dey see shock. Oya, come and shock us. I went to buy you there any. Me, I suffer give am Sarah that time. Na. Me, I me gbe na ya ga enjoy we na gwa. Na o wumu we ne sika sika ya kwa ya mu go there. One carry toto wey don slack. Go take cover road. Wey you know the way young boys and toto wey slack be. They no dey use toto wey slack today. They no dey take am serious. Go ask. Your toto don slack, abeg carry am enter house. The time wey you young, you no wan give one man make suffer dey fun me dey kpege am. That way you fresh. You no give one man wey dey begin. And you see after the thing don wrinkle. After ebube don dey zeruwe. Na now you wan come carry uwe wey ebube for dey ze. You wan carry am give a small boy no ye go aluwe tiko no oya kosi. If we wey go, una can make person laugh. Una too make person laugh oh. Atatu wey wey don be like atiki atiko. Oni ati ikpakpu we tozo. Ikpakpu we no wo we be say they go say na ya train ye. Ikpakpu we tozo na ya train ye. Na you wan give somebody like John Osagie. Name ye why ye catapult. Hey, I hear you. Hey, I say I hear you, auntie. Go give her ikpakpu we tozo. Go give her a tozo boroko make it chop. Una wey now they are shouting in the street. They are crying like baby. Give us our money. Which money? Come on, come out here. Give us our money, auntie. Amen. Wagiri ye woya. Give us our water. Give us our water. Mwami manima. Wa need to go mwami mari. Umana mwami ma yo gonu muri. You no go see your money. Ya mwami mari ni ma ya test e DNA office. Yes o. Na so wey the toto talk. Give us our water. If you are saying give us our money, we will be saying give us our water. Now they say leave me alone, leave me alone. Why I go leave you? The time when my own go come, you go jump enter like who know where. You dey forget. Me I can't leave you. Leave you for who? Am I not your mommy? Honestly, I like you presenter on this media. But anyone that was supporting money, I don't know, we not be taking serious. We never, never be taking serious. Now be say just spoil everything. Oh, one we yari, I mean, no say you. Especially person you now, wey be say if women want talk, you go say no talk oh, no talk oh. You go come beat them. Any woman wey your cry come out for wetin man do, you must support the man beat am. Na so e still do you, Ledoshi and this thing. But you go say I be women supporting women. They find men support. Make men come talk say na good woman, too good. They don't know you say na ube wey dey worry you. Make you go with your husband. She for put am for your hand, mama. Yes oh, that one forget am. You no get the time wey be say me I don't ever go anywhere. My husband no get time to go party. I dey house, dey work. I dey my house oh. I dey my house oh. I dey my house oh. Iro wa me, so wa me no. Iro wa me oh. I dey my house. Carry Dion mama come out now, they beat the old woman, they fight the old woman, say as if the old woman carry gun give una, make una take give her money. Which woman they want call now? Say, mommy, I like your son prick. Your son prick dey sweet me. Your son prick dey sweet me. I can't stand it when I'm screaming for your son. The time wey you carry am go dentist, I dey see, I dey hear him voice for under. Wey dey talk under, say, don't worry, anything you come to the UK, you come here. Anything you come to the UK. Ukpela wa. Ekwe imu we, ekwe amu we matter na shame no go even let people. You let the girl talk talk matter. And because you no get shame, na make you sit down. Expired product. We expire for na we product na low. No level. How you go come say you wan come draw money for person wey throw away you when you see some strong prick? Or you make ya no wake bene for for for. Ona mu we for. According to wetin I hear, they say you wey don first do the same thing. You wey don, you know they hear for here when I dey shout every day. They say, "Egedi na are gbomo mo, e can make me mistake in No be the one wey the day wey get a death for it way. Now you dey say, "Go bring the video." People should go and cut me the video. You like you cut 3,000 video. You dey talk about my igbomomo, I dey talk about una edede wey hair dey una head, white hair dey everywhere, or rugba tattoo. You wey dey tell people say you get white hair for toto, your own white hair never show you like say e no good make edede dey use toto take dey find small boy. Abi your own white hair no dey communicate. You want make other people white hair wey dey toto dey communicate, your own go keep quiet. Your own no get mouth to take talk, to take communicate say no, this my white hair wey dey my toto so don too old. No be the one wey dey take dey use take dey find young boy. Young boy awa vawa gbadi yoto. Or ye kia lele abutu ele laluwe ma we ya laluwe dede. Iya la lo we de do wa yo be vasi lo wo pe wen ni lo ni. O isi left your toe, your toe, your toe, we san go to. Gba me kwase. Amenu gba egbe for how many years? E bed even we ya o e. U we ri go we ba e. Wa en we wo ma gbe la lege next time. Anytime. That time you go know say no, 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 no. Awa gbe wo ma ba lege, wo no na my darling. Agbe wo ma ba lege kose. Abe yon bo alala pike dede ne. Una no happy say we don tell Dion make e no come and come describe Ikpekus for us. Why alawa again now? Amalawa. They dey shout say, "Give me my money." Which money? You go na ya lala piko. You go na ya we kia we gia no. Come on, lawa. Let person hear word. You wey other women go come out before come talk say see problem wey dem dey with their men. You go say why? Are you intelligent? If you dey important, to see for not throw away you the time wey you see prick. It's not a business, it's a straight prick and toto matter. I don listen to the whole thing, I don see everything finish. If to say na business therefore involve you, you would have only be a eyewitness. It's not a business. It's you give me water, I give you money. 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 Finish. Enjoyment versus money. That is what they call it. Wa ga so ya eke boys wa ti wa ropa. Yeah, igbo wa ko ya mene wa do so wa this way. Your matter people for even hear am be women wey dey pity people wey we always be. If I say ah, mo we hear this matter, why e be like this? Say oh sorry, oh, whatever you agwale love you gonna did. Ogba eyo o, iye o, oda megbe o. Na only you sabi laugh people wey get problem. If you reach your turn, you dey say semi ayi. Eh o, ya se we ya wa we. Nga wo pa po etan na ya ta. Well, is it tan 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 na this way in group. Ogba eyo o. Oya cry blood. Oya give me the money. Wetin you wan use the money take do? Let me gbe kora so my ti dole veranda no ro we raji. Ai veranda ra gogbo. Say people no dey that house again. Oye na go ago okoko no rule ya. Na that one na your. So if you go Naija, na there you wan go. You dey show Dion Igedege for live video. Instead wey you go dey show your husband own, make people say, "See my husband own." No say as I dey use the one my husband build for me, dey proud. For me, build am for me. E no be Nigerian man. Wey your own, you join husband go build am for Calabar, abi Ala, Mike Nwake dey there. Ewa briba udo. E Grace Imo go cover well the social media, na no be small. You fight local, you fight Grace. Your own don finish. No level. Now you want make you come dey see say you dey cry. Wey be say if women come out before, they will come cry. Hey, oh, this one, wey this man do me so e no good. You go come out. Who do I so? Why are you people complaining? Why are you always making the same mistake? Repeated mistake. Go and quarrel with your friend and carry your shame enter house. Make person hear word. Dey shout for street, dey put for people ear anyhow. Dey shout, "Give me money, give me money." Now, your mama carry your money. Now, he show you prick. You get prick. At the end of the day, now, a widow said, "But we yam here we." Why me who we? Ogbera widow said, "But." If you see person wey dey fight Rita, you go call am for underground. Fight am well well. E reach your turn, you dey say, "Semi, I know." Me, I no be like other people wey be say dem dey look you like better person. Me, I know who you be. I know say no level. Ero bero we no pan kete. No level. If I beat you, if I beat you, wey we dey hear those days. If you don't me and touch you, if I beat you, you go dey look for the hand wey you want to touch the person, you no go see am. Apart from all those gbomwe you, gbaka gbo. Onwe ti gbaka. Onwe ti gbo. Abi nwa menya eh. Na me get mouth wey you take dey cough. Abi na me get cough wey you dey swallow 10 times before you talk one thing. You hear this me. Sarah say na evil forest dem dey bury papa. Abi? No be small evil forest. Abeg o, we get afin abo dog eh. Ni je gba doctors, ni je retire ba doctors, ona mu je obo ya go ge ni an, gbo bi o kan kere o ya mu ha doctors nyan, wa ya mu na so me. Then I wish we wa be mwe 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 mwe. Ima adulteress, ona mu se gbe dede. Ona mu feeding we na be temu. Shame on you. As you go Spain that day, you carry your toto put for one place. This shame and disgrace for no dey your head. But that for no be un go say you wa. One can use that to look other people own. But you know your own is not good looking. Wey person go see, go say, "See husband." You know me, carry am the way wey e be. Mulele gbenu mu akia. You e don old when you see am, when you say you wan shop, ikenuma, ikenuma kuma yi, why are you able for laziness? Why are you ikenuma kuma ji? Eh? Eki bieka, etu uwe. Eki bieka o, etu uwe. Eki bieka, etu uwe. Uwe, edin kia. Eki bieka o, etu uwe o. Eki bieka, etu uwe. Eki bieka, etu uwe. Eki bieka, etu uwe. Eh, eki bieka, etu uwe. You follow the other one, the other one follow the other one. Why you spin? Now why you wear a reunion? Why now why rush kia? Now wow. Hey, my darling people, I still hear another thing wey they use cough talk for them. They use cough talk say, when we go Spain, no be you come beg me. No be you come beg me. TK, do you want the hot water? Ah, so no, all right. No be you come beg me for Spain. When they come, you come beg. You come beg me, say make I no come, make I clear that one for you. Since I hear that one. No be you beg me. Lare no beggy beggy. Now this pride, now it turn you to where way where you be today for outside. Pride. If they see you, they cry for person present. Wetin dem dey tell am? Stop crying. Is that not what people would say? If I see you say you dey cry, wetin I suppose tell you? I forgive you this thing. Tell you say, oh yeah, vienu gbegbu. I no be cry, you dey cry. Because you was hot, very hot, my darling. I saw it in your eyes. I saw it in your body. That day as you dey cry, no be only me tell you say, to take tissue, take clean your eye, no cry again. People many wey tell you say, make you no cry again. I don't know wetin my mate go do me wey go make me dey cry like omomo. You was begging me. The party when I go, so you no give person dey there, part dey there, one part dey there, wey carry me sit down. Also, wey we talk for more than 20 minutes, also tell me say this thing I beg. E be like say you reduce. Your own, you carry am come live video. They come beg me. They come beg me. They come beg me. They come beg me. You wey no get hand and leg. Look at how you started like a human being and you ended like Ofunwa. Ofun, Ofen even fen get Ofen, Ofunwa wey dey wait toilet. From toilet, you go enter a cupboard, na mumu, you go come turn to Ofen and Defioto. Na cause am wey dey call her Ofunwa. He said, "Thank God the Lord was with you in Spain trip. Otherwise, na story for another day." Ija, na cause am now we dey laugh there. Otuni epa kan gima o. Ige mayagiwa, we ni Jesu. Otuni epa kan gima, ige mayagiwa. You go enter your body utu utu. And you go manage your pain. Go and take a painkiller if you are hot. Carry a painkiller, my darling. You no dey pain me, you no dey pain me. You dey shout yesterday, you no sleep for night. Dey shout like Obi wey wey no dey okay. Me, I know say if I give you one injection, e go pain you. I know very well. I know if I go pain you, you dey come shout. Why I no know? I know my dose. I know the way wey my dose be, my darling. Me wey carry the dose, I know wetin I carry. A dose na a dose na yabi yeye anyhow, my darling. Eh oh, yabi yeye. Yabi yeye o. Otunu yi pa kan gima. Now you dey say he will pay the money. He will not pay. As long as you are involved. Shishi no dey come out, no dey pay anything. You no go do anything. Ugbe for, ugbe to fiele, uwe mi rokpa. Now, the CC don even give you money. I hear say he pay some of una wey dey cry for street. Because una say make una no cry again, make una come make I pay una so that una fit cry well well. Imagine you wey don tey for live video dey do message I follow who just come yesterday. Who come yesterday wey dey find attention? Now you come dey do message I follow am. Now doing message of 3 million, abi 5 million, wey person go come 1,000 or 800 euro, e don full ground. Now you dey do message for. So, call for me, call for me. They call for me, okay, gbede dey. If they give you the something, me, we no ya, because we me, we you give we gbede make up we sick. The makeup no na makeup no no where do I wonder agbon yaga mu e yo mu e different place. This mat suppose go kiff e. This mat o ga wonder e ya e mat well se no je museum ne. You see that your long mouth, e don reach where they go museum. Make British people wey you dey go carry give them, make they put am for that side. The way wey they carry woman of in Africa those days wey get the biggest nyash in museum. What's her name? That beauty o. That African woman with the biggest nyash those days wey British people go put for museum. Please o, please tell me her name again. There is one African woman wey get very extra large nyash wey the whole world never see before. British people come go put am for museum. They use am take dey do. They come dey use am take dey do this thing, entertainment. People come dey look a cinema. They go dey pay take dey enter. Eri unu wena gije. Unu wena send am ye museum. Aya mu yoni. E go dey one side of museum. So that the whole world will come dey see am say, "Mama, emi egbukpe no ta fun abi ni anade." Ukpe na luga ni ukpe ni makami. If Dion pay the money, who go pay for the bullying of Mama Dion? Thank you, my darling. Who go pay? He spoil everything. No know say na yeye person for no even give am. If for no tell am say make he even talk for the matter. If for tell am say he dey spoil matter. If he enter matter, he go just spoil am. If for tell am say abeg enter house, e no concern you. Make I trash you too with people when I get am with. She just dey come. Instead wey she go talk wetin happen, he just sit down begin dey bully that one mama. Ija, ama egbe pa ama eri egbiwe. Ama etemi ropa. Wetin dey ground, they never even talk am. Just go carry him mama. He wan come do say na me be social media godmother. That was that time, those days. Enu na o ma gbon wa zeye mama na yen we agbe kun kun gbe wa na him be. Stop seeing yourself in all those this thing where people dey see you like ofin. When no wa anything are where they gbo ho you are this dey na na na. I mean na when you mean na where you mean we pe gbe to. Your dream no dey quick finish. Na that one be your problem. E mean na what wa ta here. E ma be ayo re we yari ye because you slow. You know say the time when you dey baby, you was a slow pikin. Na your mouth to take talk am. You say you slow that time, you no dey work well. You was a deformed child wey be say you no quick work. So when everybody dey 20, 2030, where you are 1950, only a problem wey. Dey there make you dey dream. Wetin people dislike you for na be that one. Why you tell man gbon me, I be social media godmother. I be social media godmother. Why agwale? Why agwale respecting we gwari na one? Agbiki na wolo. Shishi. You mean Sarah Batman? Sarah Batman, that woman with the biggest nyash. Abeg, give me for your phone. Me, I show them. You see this woman? Sarah Batman. See am, Oyibo, they even carry Oyibo pikin put. African woman with the biggest nyash of those days, na be this one. Sound Ikpolo seven mo tag na. Oyibo go carry am for Africa. And him those days during the slave trade, they carry am. They never see this kind nyash before. They go put am for UK museum. Iya na amu ye museum, iya na do ayi go get. Sometimes they even carry their pikin. They even carry their pikin. They go put on top, make e sit down, make they see whether the pikin go fall. The pikin no go fall. Sarah Batman is her name. Just go to Google and say Sarah Batman history. You see it there. This kind thing, na him good wey make e go now. Now wa fe ko buyan by itself, make e go submit itself to say la wo wo. Wa mu me be nu wa we Sarah Batman, na do ayi go gu nu me. Unu me ye na yi go ge. Ew, na yi go ge. Ni a do ayi go ge, no be say you go dey waste time for live video here wey shishi no dey come out. Aku. I wonder why presenters always end up fighting each other after playing. Ask me, oh, the reason why you and that your friend wey dey play before no play again. Na the same reason. Na so wey life be, my darling. This one now, she was too intoxicated with pride. Na pride na e fall am. This one na one person wey I enter life with, I become dey see like better person. When the time wey you come sit down to observe am, you say, "Cha, dey fall my hand." Person wey even be my own house girl. This one wey no level. Who did you? Huh. Anyway, back. Hello. Waka. I pick now. I dey live video. Okay. Wow, re Nigeria. Okay, you don do my frame. Wow. Oh yeah, show me the frame now. The picture no ya we gumege. Wow, very beautiful. Very beautiful. She don do my friend for Nigeria, my fan. Ije uji wa mie. Kuwe koda fun we, wa ye mose, uji wa mie. I dey call you. I go delete. I see you for Zimbabwe. You know where you are in Nigeria. You know where? Wow, wow, I enjoy the weather. Eh. Okay, when you know, when after, nu jani me na, eh? Wo ve me, ni send the picture mo ve gu, nu ya u me, me a pay yo ni, umuri me. Oh, yeah, send that me, I for quick call the guy. Send Me for quick call the guy, we ya we better frame, no kwa gu me. Okay, send Me a send the gu e ban, eh. Okay. I send the gu e ban. Ciao, my love. Thank you so much for the gift. Eh. Wedu o, wedu, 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 wedu o. E pride na wari e get ni re. Pride come turn out to wetin I know. E pride ma, mo ma gboto, my darling people. If you see pride, carry your hand and leg, take run. He say, you no see, no be if you dey beg me for that hole. I didn't beg you. I told you to stop crying. That's what I told you. I saw that the time they say, "Aro eva ahon." When the next person come, go say, "Mwe, you talk." Na so dem dey always dey talk am. No be wetin person dey quarrel for, or dey vex for, or dey cry for. That one no go let me cry for. This party when I go, so person tell me say, "Mwe, you talk." No be for your body or for una body, or for another person like that, you know. I no come burst into tears. Me, I dey do drama. You just burst into tears. Give me a... Everybody wey dey inside house say, "Wetin this one dey cry for?" Stop crying. Eri vie. Yen odawe. Maybe the person wey dey carry you go party before, person wey dey buy you better native wear before, you no see am again. E must pain you go reach bone. What do you expect? E dey pain, but your own, you go continue to dey lie. A problem wa wa e ori. You be seeing yourself in a place where you don't belong. You have a problem, my darling. You are delusion. I always tell you, you think I'm joking. You get big problem. You go dey say, "Well, you know, wait, no, no, dey beg me." You know, but we don't regard that as begging. We call that stop crying. That is what they call it. Begging, say, "Na wetin e do when e hear. I offend you where I want beg you." Sometimes if you dey talk for a video, you go say, "They can't come in, they can't dey beg me." All those things, na yeye you for this live video, where people go dey see you like, "See this one, this one na yeye person." When a person talk to you, you don't call it begging. When they tell you to say, "Mwene you talk," it's not, your illiteracy is the highest in the world. You are a very big illiterate. You don't have sense. Your brain does not work well. You come dey beg me. Beg you say na wetin? I steal from you. I dey owe you money. Abi na wetin? Me and you get problem where I wan come beg you, I offend you. Wetin concern me? Who I wan beg? I beg you for your friend, your ex-friend. Wey dey also dey talk to me anyhow. Na me wan beg you, make you come stop, make you no talk to. Abeg, nu zuwa e. Ezu owe, oye, erere we ngwi na se. Igbo wa mu weria. The igbo and the cigar wey spoil you. Na see am wetin e cause for your body. E left you with a gboko gboko of eternity. That is what he leave you with. You are where are you down with the yeke? Na ka dey beg me, no be na ka dey beg me. You wey also say, you wey also say, "Emi nu tagba." You have a problem. Wetin you dey talk no dey complete. I don't know wetin do you. Sometimes I dey look you, I say, "What mo bo wa wo na?" Eri agbon na jia. It's good to upgrade yourself. If not, you'll be behaving like analog when your mates are behaving like digital. When people around you are now digitalizing, you will be doing analog where people don pass long time. That's one biggest problem that you have. You are becoming more of a bigger analog by the day. A bigger analog by the day. While your mates are even doing more than updating, even before the updates come out, they have updated. They have signed it on it and move forward. You are going very backward. Let me tell you the things that is making you to go backward like that. Number one is hate. You are a very hateful person. Your heart is bitter. Bitterness is number two. The second reasons why you are going so backward when your mates are going forward. Number three is pain. Your pain is not finishing. Do you know what they call analgetic? Opioid analgetic. They cannot cure you. Painkillers wey get morphine, wey get tramadol, they no fit cure your pain because your pain is very huge and big. The only reason that will make your pain to finish is when you see a person you have problem with in problem. When you see the person die or the person does not exist anymore, then you'll be happy. And that thing doesn't happen like that. Learn to live with life. You are not a person who have reality in their head. Thank you. She's stuck in the past. That's where her problem is. She's very stuck. I move forward. Don't you say not about where go out of it. Analog. Oh, why you know you na go you fini. If I come again, you go dey talk. They can't dey beg me. They can't say Lala daddy. They can't dey beg me. To fin. To fin na him. Enwe. O ha kino ma enwe ba gona. Una ne ya nze ya enwe ha ka haro sare. No be enwe wey you wan come use egbedede take carry wey you no fit dey before. Enwe na ya we ask there, ya Lucy. Come and give us our money. Somebody say, Mr. Bright say she might not be getting orgasm regularly. Trust me. I'm telling you, it can also be. Wetin you dey want to do for young girl? Dey there, dey play. Meta class lacks emotional intelligence. Thank you. Very big one. She lacks a very huge emotional intelligence. Sometimes I will say, let me sit down and listen to her. You will see that this one, a person that is heavily stuck in the past. She's a person that is not, she will never grow, that girl. The thing that is destroying her is hanging on her neck here. And it's like a sandboard in front of her face, which is pride. It's a destructive instrument. It can destroy anyone. Even if you are a king, it will destroy you. Even if you are a queen, it will destroy you. No matter who you are, if you are a ruler in any nation, it will destroy you and reduce you to a rat. Pride. You see that thing? Don't ever allow it. Cancel it out in the life of your children. If to say you even get the pride, you get better thing, person go hear. Not be say when you be a bufiele, people don open your nyash, your toto dey street, nothing dey inside. They open your nyash for your front. Even the education wey you take dey shout now, education is the key. Now another person, other people na dey practice and not be even you. Your nyash is just like this in the street. Your own is to come out and talk. Me, I see you like a retired patient. I just dey see you like one patient wey no dey okay. That is why if I decide say I wan beat you, I dey beat you with full confidence and full chest, no level. Full chest. Me ne return take ya gbo we ne de. Me ya gbo we. Mo ga uji no ga ru egbe. Igi agbe na ma te gbo kere yan ihirita we run de queen rita. Ege na wa be o ho wa no from different corner. Ola wa ga la o. Hello, Jay. Oh, my queen, good morning. My queen, how you dey? I dey live with you. I know. I dey watch you. And now I want clarify. I say, Upe say one at this pay. Now she want explain her 7 hour. Now, okay, she don dey explain. She no go come the reunion again. Now she not tell Sisi her friend. Sisi too come dey look for you where you too dey lie. Eh. She say she tell you say she no go come again. She come say she wan stay for hotel. That place where they do the reunion, no be there be the hotel. No be she fit even reach there before me. No man, now no be. Na she fit even reach there before me. The time when she dey there, me dey see them for live video. Me and Error still dey airport. You don't forget. Okay. No, that 7 hour when the Sisi come dey answer say, where have you been? This Eko Beke fan, they get the video for their page that time. Yes. This spicy this, they get am. Yesterday, person dey explain say na you come dey beg am say everybody come call am, call am, call am, call am, you come call am. Ija, wetin she come go do for Spain if to say na the one wey dem still dey beg? Ija. He say he go do, as Eko Beke come offend am, she come vex, Ukpe, you too dey lie, Ukpe. No be this one, this thing you no fit clarify yourself since. You come say you wan go arrest Papa Queen Rita for house. When your secret, when Queen come, Queen Rita open your nyash for Facebook, you come say you wan go arrest her. Na so you talk. No be wetin you talk. You no fit explain yourself since. Na yesterday night, it's the midnight, you come dey explain say. When injection bullet don enter him chest, he come dey explain. Osaige come open the nyash, join your own now. Osaige come confirm am say na true. Osaige come confirm am now say na true. Na now she come dey explain, she come dey form lie. You dey vex say you no go come out. Your roommate no know say you no go come out. Even Sisi come dey ask you, where have you Where have you been? Eh. Oh, you told me. Few stories wey dey leak to, wey dey leak water. I'm telling you. Ashawo. Na she go even dey call old person say adulteress. Your girl wey adulteress kill your mama. Your mama do adulteress kill your papa. No mind now. Eh? Ewe. Even your mama grave now, they no see, they no know where they bury your mama for that house. Where they bury your mama put where? I no just say Bello gree make they bury your mama. That's the your aim. No second grave. Ewo be worry, I did. Yeah. Useless girl. Oh, what? Okay, my lady. I don't want you no worry, AJ. Pride. A pride of why problem in pride. A pride. Ọgwa mu igbo tọkwa gbe wa la election na. A pride na do ya ya hi ne fere fere. Ona do ye zuo zuo. One of my friends, he got me go say, see, this way pride give you na hi hi onwe. O ye zuo, o ye mu ni. Be na he e kia no hu na no ma pa gbe. Be like prick wey le ye. They say, you see me, I can pick you with that hand wey take be like spirit. I only me ya spirit, a spiritual lady or something. Ya to no ma. Ni aye ba be money ma say 40 weeks abi 39 weeks le kwa ke biyan. Wa me me a. Awa. Aye gbere gbere. Abi yan ni me ti le ki yan ni me ti mi bi na. Be no no na wa je pesi oyin ati wa me ki anu we gbe oyin ale yu we. Egbere na me ki rojo na ila yan ga je for la yin we gbe la jan. Why I beg yin? Yen wa na beg me na. Ije. Na no say person wey fit dey use lipstick take dey do 10 euro lipstick wey dem dey buy for market. E go cost better. Na laugh I come dey laugh am o. O get me gin eh. Yàrá yàrá ago imwe face e la before makeup. You just dey look the face how dey pity am say o. Ni agbola wa there. Before I rescue am before for this live video, exactly the condition wey dey so that day that time. I can't believe she came out to fight Sese without adequate proof. Abi? To fight for Sese without proof o, no get proof. You go na ya wake ya no wake be na she wan come fight put. The time you go want proof point, say you wanted to give Sarah to the man. Now I gave my friend. You say he's married. When you tell us for this live video, say if women get problem, make dem no talk come out. You will come carry your friend, don't come out. You want come talk am. Kora talk, you won't come out. You man gbebe for 2 years. 2 years, you gbebe go go. We go go tie. Why? She want come talk come out. Other women go talk come out, you go beat them. You reach your own way, they never even marry, wey never see anything, never enter the marriage. Or baligo yo, then you want come talk come out, say come and give me the money. Which money? La wo wo dion du malu go ni fori egume vo ni gu ni gu walu e. We ma baga kime wunu we ke ya zigo ya kendion. Abi na because I don't get prick. You don't know me o. You see me for Spain that is I don't know you. Wo wa bege kia ma ge bege kia na yin kia no ma wo. Fast fast. Ana mi ta ye kia tie bonu wa ariana. Na so I hear o, na my fans dey tell me o, 'cause I no get time I want to listen to Ogbolo. Na my fans suffer dey give me the gist small small say he can't even say you wey don first do the something before. Make they go bring the video. Can you lie? You bring 3,000 video. Wetin I don use my mouth talk for this live video, person no fit use am fight me. The one wey me go take fight you, na the one wey you no use your mouth talk, I go bring am come out like this seven one. Iya gbo ogbo yeke. No be the one wey me sit down dey use my mouth talk. I be the one wey people talk. Now you want to beat me. Come on, get inside. Get inside the. You get o onija ya doctor si ga ko yo oto. See your papa yesterday, na be like who no sure belle full. That kind person go say me no kpai. Why you no go kpai? Ama mi eva omo ye omo la we bo o ya gwa le ki o vigbo. Omu hia. My thing when I yari that any rari ni ji. You know where your father was just a common policeman and a 20 euro, a 20 naira gbubi yo iho ugbo. Especially women that has managed to buy mortgage house, the pride and noise no be here. I am telling you, oh, mortgage no be person wetin person take dey do rosa no ru oru. Why if your man say you small wey you want buy, they will tell you say I work in the healthcare. I will discuss it with you people one time. Financing healthcare abroad at old age. I'll bring it as a topic to do to you people. Not be somebody like me. I'm a learned person, my darling. Not be joke. If there are things you can use to talk to me, there are things you cannot use to talk to me. Yes. Most of the people wey dey abroad wey even get mortgage. Not be this one wey dey lie, so we go enter tenant. We are talking about better people wey dey work, wey dey better people. Not be all this one. When they get to their old age, The healthcare, if you still remain abroad, because you didn't work for your healthcare right now. What have you contributed to your healthcare? Like, I don't get it. Or you people don't have insurance in UK. What have you contributed? Nothing. You just dey like this, sit down, dey do makeup, dey tell say, it's good, you have to wait till your children are grow. Or is it this 6 months that you are working? This 6 months wey you don work now. When your people, when your mates are having 15 years already lying down inside the healthcare, you that just started 6 months ago. Come on, shift. If you are coming to talk to me, get ready. No be all this your talk wey no dey make sense for mouth. Financing healthcare abroad. A lot of people sell their houses. Go and do. Now I've given you a topic. Enter online. Go and ask about financing healthcare at old age when you are care a person in need of care. When you are old already, you are dependent. You are a person in need of care. So financing your healthcare, ask, how do people finance their healthcare? Where do the money come from? Have you sat down before to do all those calculation and, or na only saga una dey do? Have you sit down to go and think about all those things? How you are going to finance your healthcare at your old age abroad? Mortgage. If dem just carry that one, the one wey you don pay for inside, if you no reach anything, dem go give you. That one bank go carry. If to say na really your own, bank go carry the one wey you don pay. If to say na even 20, 30,000, whatever how much you have paid, they'll give you in your hand. That one you use it to pay for healthcare for only 2 years in a care home. Correct care home with all the facilities and everything inside. Ask how much is it every month people pay for it. You think na this ologbomi ototo, if dem tell una say me warere ayo bogboto wa young. Or you transport yourself, you'll be one of those people who say, "I want to go back home." Why do you think people make decision of living abroad at old age? But you don't even have anything there. Start doing it now. Wey arthritis never carry one of your finger. Or you never carry one as own when na you dey gbe so e go reach you to take work. This own when go reach you take work. Wa gbo when lele ya ya kpoho kpoho when na here. When arthritis don chop your waist, chop your finger, chop your hand, you can't do all those things again. You know what it is for a person to be a person in need of care. When you are now asking for care level to be taken care of at your old age, come on, get inside. You say I be your mate. I'm not your mate, oh. Ime yi lecture where ma be work by saga. I will come out and give you lectures. A pride, na I finish am, come turn am to wetin I no know. No be na how dey beg me. You can't dey beg me. Me and you fair reach there. No be you fair reach there before me. Me and dey airport as we dey come down for airport. Well, you don dey follow dem dey shop for that side. You wan come dramatize from where Rita dey. No say Rita na omo mebo. You see me for ground, dey shock you. Na jealousy enter your body right from that Spain. You say I be one kind girl wey you go see wey go come do man man follow you. Sa sa carry bag follow you for Spain. You don't know say na you go cook, na you go cook down. Ya sekenu je gbo e. E ya se on gbe yen iveze. Na so wey e be. Na that one shock you. Na there jealousy for enter your body. You think say if I just see you, you see one kind small girl, you see one kind gbeke wey you this. I think I swallow you. You was even ashamed of yourself. That brag no be here. I'm telling you. It have there come lecture your women, especially the young one who believes everything they see and hear on live video. Yeah. She don't know. Now she dey sit down, dey talk, say, and you see, now be you can even, you have the reason why other people were doing what they were doing, you thought they were suffering. But now you are hiding to go and do night work, cleaning. Some say na McDonald's you dey work, some say na this, some say na that. You are ashamed. I was at work yesterday, I did a reel. I'm proud of what I do. I can explain what I do to you from the beginning to the end without hiding anything. I started long time. Upgrading yourself is not easy. I'm still upgrading myself. And I'm never ashamed of every step I take in my life. Because I'm a doer. I'm not a talker alone. Me, I'm one of those people who motivated you to work. You have always been a person striking women who work. Why do you work? When life they no dey give you shishi again, you no go run work. You know how disrespectful it is. Day go break, you just sit down for live video, come do makeup, do like this, sit down online. You are like a baboon, a person who does not have ear. You must be a very crazy person to involve yourself in all those childish kind of character at your old age. That is how it is. Now, so she sit down. Dey say, "You can't beg me, you can't beg me." Now be you dey beg me. A pride man, when you have too much pride, if you see people that you are having that pride for, maybe they come shock you, you will not be, you know, hate go come enter your body. Now dey worry this one. Even Lovely live video this morning. You see, Olekia brain is blocked fully. Nothing dey that brain before. Nothing dey. Now people now like us, now cover am wey people no quick know. Nothing dey. Her brain is completely empty. Nothing inside. It's an empty vessel that makes the loudest noise. She don't know nothing. She has been living in this abroad for many years. She has been a person who was locked inside the house, being breaded by one Igbo man. The man go work, come back, put soup. Whether soup dey, stew no dey, use am take chop. She has never opened any door in this abroad. That's why she couldn't even help any of her family or to help her father, help her mother. All of them died through like chicken. This one, you are talking to Queen Rita. I'm not your mate, my darling. I'm not your mate. I don do things with this my hand with this issue for this abroad. No level. Say you come dey beg am, come dey beg am, say make she no. I come dey beg am make she settle with her ex-friend, Ekobete. Just imagine the lie and the nonsense and the talk. Me, I'll be begging you to say. He was crying. I said, "Stop crying." People want to talk to you. See, that's not what I call you for. Hey, you have to dramatize in front of us. People wey you first sit down, dey follow shop when I no dey there, una dey drink. When you come see Rita, you want to dramatize so that Rita will say you be better person. I may want no drama. I no dey dramatize. Even pride, dey dramatize. I'm just myself. My confidence will hack you. That is who I am. Because if you dey do drama, wait, no, they'll just dey look you, say, "Is it this one? Why are you dramatizing for, Queen Rita?" My confidence will hack you and put senses into your head. He say you will come, you come dey beg me. Somebody also tell me say, he say, you will first do wetin Sisi Fede Fede. I say you say na business you do. When time don dey come now, you are not telling us that you feed the father, you feed the mother. He was sending money. The mother will say, "My daughter." Wetin come concern mama for inside business, if not be prick matter? Wetin concern her? At your old age, because you are lazy, na now person dey give you shishi, they say, "Go take fight for me for live video. Take sisi, go and fight for me. Come and give us our money. Go draw money." Osamo, you know, see Osamo Ruka. Kojo. Osamo, you know, see Osa. He say, when you suffer, tell you get money, say, "My darling, for this live video, they don't like me, oh. If I talk for this matter, you no get your chichi again, I beg. Go talk am by yourself. Go talk am by yourself, make you for see 1 naira for inside your something." You no do like that. You say you wan carry the matter put for head. Who go even mind you? As long as say the matter concern you, na there for die natural death. Nobody go even mind you. E go be like say, "Wetin this one dey talk?" If women cry come out before you, say they are low class, low commodity, very low people. They are not supposed to do that. How can you give a man your money? He, my husband, take care of me. How can you give your man your money? How can you do this? You dey rubbish, then use 2 years beat Kura because of say you talk wetin you see for marriage. Now you wan come open our ear for ground, dey pack wetin your ex-friend do for Ikisiekia for our ear. Wetin you see for Isiekia, you wan come pack am for our ear, make we dey hear. Your puppy wey dey Italy, that woman wey your biggest puppy, your puppy number one, you know say as e dey lash you for street, dey beat you join am. Lawa, if you dey carry matter come, a puppy wey no get egbe no wey na ne bole window feel a bread na Italy window. You no see say e tell you say make you enter house, say na rubbish you dey talk. Wetin you dey talk no complete. How are you? He say, "Doctor, good morning, good morning. Laura, Laura, my sweet darling, how are you?" Oh, we no lawa. Lawa. Where your puppy for even come and come tell you truth? You no know say that matter na useless matter. Your own puppy. A puppy or when of a puppy leluwe. Come and come tell you say, enter house, evidence. Say wetin una mama dey talk for mouth no complete. E comot itself say, yeah, a puppy or girl go name one. He is not a puppy. Come on, he run come out. Who wan come carry that one now? Go carry your puppy, oh. Tell you truth, no mean say you no go carry am. No say na from pillar to post na dem be. You don't bolo say na man me no move your KG, every function. Gwalo mama mu yen ya mu mi we no mu la wa. Nobody need the. Abe etete no gbo kun ni bole mu do file e bread na ni. Dion, Omila, come and give us money. Which says you want come show evidence of receipt. Come dey show evidence no ho ho. Evidence no mama. I send money 1,000 euro go give your mama. Your mama. And then me jebe do was mama send the jebe because even kia we are. Oba kogun nu. Den dori go nu ya we kia. No bana kogun nu ni seti dori enu. E me ya fi ekun ekun. Tomorrow you do say I don you be four flat for Benin. You come give me my money back. Ogbele fun ni ma hi kedere you ade ibo. Wa mi ame me mu ya. We are. Igo na akpon me ki akpon we my darling na siva this way wala wan wa je ku ya mu wa. Ige ki abu we wa si na. Mama like egbo na. Tori wo iga mbo e me. If the other person tell you so ya ma me kia me me wa ma me okay ni pia na si ame kia. Ima wa the by si ame kia. We go join Dion take ask. Una don know say because you get enemy for street, una wan jump come and come dey say give me my money. Oh yeah, yeah, yeah. I make ya wa muri. Kin wari ma make ya ni wa ya muri. Person wey know say other people dey just separate with your wife. Wana ya you wey console we come. Mona run o. People wey you get problem with your husband, instead wey your husband tell am say it's okay, it's okay, rate her husband, na toto you go take confirm. Love you too, Mama Tessie. Na toto na they will come take tell your husband if two of una dey quarrel say don't do sir. Sir, it's okay. Don't worry, Rita is a bad girl. Rita don't get character. Instead wey go use mouth console am, go dey use toto console am. They don go use toto console Dion finish. They have money join am. They still dey cry for street say e don see another fine girl wey pass them say they wan drop. E wan drop. They say make e come pay. Pay for wetin? Oh yeah, make it Dion. Why amuri make ya me dosi. Wa siku wa me asi make ya. Wetin I see for this useless friend body, both of them no like truth. I'm telling you. Why am I make it Dion gumi? Wa mi make it Dion mure wa mi wa. Wa mana mi make ya mure wa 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 ku. Igo ni wa mi. Shishi. I make ya wa ya mure. I make ya no way ye gbene. That time we never know. Your friend go come and e go dey sweet for live video. Now do a sham and live video while the face online. Or you are making young boy yegbe. He not tell us we will be social media in law. Anybody no here lele dion ima abege ibe bo na do wa gbon wa wa ko ebe to wa le iwe ko wa we gban wa. Wa we na le u ye ke ku wa gwa lo. Me ale ko ma no ka gbe we bo na. No ele ni marriage dion ya scatter e. Ima ari agama itu tayo. Wa so rege dion iga ri owe wo mana kata mi ma we ya ri wo ne dion o. Una do aso wo e. A make ya ina di bai. U di ahema. U di ahema. Abi ma no ka gbe ma. Uma di ma confirm me where they do. You no let us see you whether you be young girl or you be a dede. You run enter us. Make we see you, see your character. Ni ma ga do be hu ebe ne. Ukpesi oje na you be. Ube we no gbo bi akoto in the next two, we no need ube we for men body. E dey turn them to who they no be. They will come make was at their old age. Because ube we wife na they take start life. Awo be we name yobo. Wa yawo. Umakwe. O wa ye le wa we tu wa le iwe, wa le iwe kia ni. Ya le iwe kia. U do vie mama be social media ma ya dun meri o tan ya gbo agbo yeke. He say, you be do good thing for telling her to settle with her friend. Now lie yo, I know if una believe that one. Tell her, make come settle with the friend. Only me me need it. We no the evidence it. He dey cry. Now he cry. He pay me for body. Say, oh, why she dey cry? Are you party make up no why you very about emotional damage. She was emotionally damaged by her friend. Dunia work balaluwe. Not be me. I wish I no tell am that day now. Say Ivie, why Ivie bala? See for say I be bad person. I dey look am say e dey cry. Ivie ye kwa. I say I no tell am make e stop crying. Wahala my efo. Wetin you for talk, my people? I fit for say Rita just dey look me, I just dey cry. I will cross my leg. When me, una don see where person dey cry for your presence before, you cross your leg, dey enjoy party. No, vie, vie. To waka console, where you vie, sister? What where vie? You don do. So, you so where, a real life energy. Where worry? Why me worry a lot better? Oh, woman, my darling. Ṣé rọ́dọ̀ pálá lọ́wọ́ mi? Mo wo mi no kúrò, ǹjẹ́ no pass on your me. Osamatie bo me. Maybe e be go that side, he say, you carry friend follow body ni awo egba ya lalu. The problem now be say when you la lo dion we ya la lo. When you la lo dion ya la lo, if Rita beg to settle, it wasn't wrong. Ask me, oh. How you come dey beg me? Was I begging you for me? I know you before. You hear this me? When you la lo dion we la lo, na be wo ba we ma go your we na. But you be still take, oh, your own no big like that. You know say you omi la we ma kpolo he boy dion. You take free hotel now. Ma pay your hotel no we la le gbo. Hey, hotel for you, my darling. Yeah, that night. I beg, anytime we take crime, una let me know what we do. We answer, no, we run, we you igbi. That is what we call pride, abi. You no pay put, you pay for your free hotel now. When my me free, when we go na the ticket ya diku. Everyone I beg Ghana rekuku. Have lazy people wey dey beg dey go. That time wey you even get the fans wey dey send you. No be now wey be all of the daughter wey you like bag of rice. They don see am say igbonu le si wo wa mo were re ani. Igbo wey you dey hide. If me ever believe say I sit down for live video one day, they beat you like omomo like this. See we no go no boy no care. I respect Igbo wa. You wan use me take shine? You say na your fans dey watch me, I no get fans. How market? Ekigibo, yare bu dey here kwa wa go gina Martin ro. Hello, Vivian Motinya, my love. How are you? Ude rekwa me ya go gina ma giaro. Pride can really destroy a person. If you want to know what pride can do, just check into Lolikia life. Go and look at her beginning and see her end today. And see what pride did to her. Finish her life. Turn her to mumu for 2024. Now he say, "Leave me alone." Leave you for wetin, for who? The time you be dragging Kurita in the street. Were you not the one that promised me correct beating on this space? I will beat you. You no even know say na Kurita fans dey watch you. You were thinking you were too much. The pride of who were fans no watch you when I was here. Una assign gbina no alilo wa no mara odo wo gbina. Na me too. Na food wey I cook now dey chop this early morning, my darling people. I know say if I don comot, I no fit do this video today. I no fit sit down, maybe short, short video or whatever. I no fit dey do. I no fit sit down dey do video full time. Na so wey e be. You no be you can dey beg me that time. No be you can dey beg me. Why gbé why? You even know whether I dey come Spain? I no even know whether you dey go Spain. Maybe I wish I know you dey go. I for no even go. You go be now, face here. I dey dress for inside house. You don already dey airport since. Later you say they dey beg una. See my brother, mo igbe wo wa wey she dey airport, dey. Wey she dey airport, me I even think say na Turkey dey go. Wey dey take picture, dey do like this with the luggage. Ime mo igbe wo wa. We are your man dey kene ni, I dey beat am put. Leave me o. No, I don't leave you because you dey leave me if you see my matter. You dey comot mouth. The day wey you go start to dey comot mouth for my own, that day I go comot for your own. Say no be like that. Oba no we be on night be la mo gun ye we do. Oba no be o. U din o din o abi wo fun. U ma se me ya. Who be SML? Who be Modosen? Like, I don't get it. You dey craze. Aye, Jama First Lady. Yeah, video wey you do for Asabo, we collect and tell you, agbo, agbo, yeke. Wey ye na we friend the fit talk in Beka. A lovely, honestly, wa quick up here we do. A lovely, come and carry your five partner. Oh. Now you dey try, you want to enter Osigi life. Carry, carry, carry me, you dey do what you dey do since. We partner, we mu, mu, mu. People don't, yeah, a career, or yeah, gbe, or yeah, person for you, they don't even get a time like that. Maybe this kind of thing happen, now I go get the time. Say na me and you. My say go update yourself, you are too small. Did you hear me? Go update yourself. Oh yeah. And the shop for me for some go put for your fake account. AB Paris. Oh, don't when I'm in but where I never said. We are say AB Paris and here we got thing. I'm here cha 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 cha. If you when we are what me yet AB Paris ya ke ni ya ye. Now once person go tell no say now me now na be. Mad people. Your sisters wey you take do admin for inside AB Paris, house wey dem dey sleep, na dem carry come out so. Am I think simeti buy be like house wey people reject? And you lie for here say people no dey that house again. Me no know why people dey give Loleka money because I don't know wetin she dey present or adultery wey she dey do. Only a shell lady adultery worldwide. Any more bam wey bubu adulterous case. I give you see the phone where we do. You say you go sit down for where for dey insult me according to you. Did you enjoy it? Where they for dey beat you now, there we also this. We are enjoying our own. You see, say I no see you no kwen here gbue. I no see you no kwen because you never bath. Kina na wa gbue ma wa ye na ze ma wa ruwe ma ve gbue ye ba for it. And you must give us our water. Who must mamu we mami ma? Amiki mami ma. Ya dog of working one miki ma yo ma we ma ya test eh. That make him agili no. Say una no see our prick water bring. Now I come dey draw una money. Which Facebook una for dey do that one? Ah, why damn you? Ege ya make ya ima waka ya mure ni. O wa gba, wa ya here line work. No, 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 la wa gbuluku, wa ya ma make ya ni yare. Ave ni la we mozo o we ya fe. E big ghetto, abi? Na ri e big ghetto. E big ghetto gili no. Na ri e big ghetto because na ghetto e dey sleep. Osage don go bring where you dey sleep come out na ghetto. Our no beg best you over live video. Na beg with frustration we ya lead to Africa. With frustration where is international, worldwide, everywhere. Phew. Combine. Patuza. My darling people, if I want shop, now so I take the shop. As I just dey cook and worry you everywhere, I no ya turn me because of agbere wa ni oni okan mi. E don finish. That time wey the smell dey enter my nose. As I just dey cook and say I no fit, I no fit, I worry you everywhere. Now that kind person I be, I dey worry you over. Say I will come sit down, e do very well at the table. Where e make me boy agbere wa na ni, e don turn to children own. Wadua ere no kan wa. Say na me wan come dey here, I no go even come meet am today if I dey come back from work. That's the truth of the matter. Children, this one will run come for that side. Carry you now. Now, now, they don finish am. Area J, my darling. Good morning. How are you? The Queen Talk Show, my love, my daughter. Omo, omo nogi. Omo nogi me, wo je, o lo se no si. Omo no you gba oko me, omo no ye gbe ya ko me, omo no ye nwa ko me, wa to. Do. Na so we be o. Ni gbe ti ne gbe oko ni rure nya e, my darling people, ga ri mi no mani arure. Arure ti nya e. This thing wey I drink, me, wey I use, so then rure nya e. Me nwe ti, me gbera ne ukpo no nwe ti, ni me yi rure yo. Irure nya e. De ya ukpo no wa we, my darling people, de ya rure nya e. De ya mu kpure ni ya rure ti nya e ge. Na so. Na agu me ya rure yo. Ivi oko. The rure tinya, and I like green tea because green tea dey make person go toilet well well. When you drink green tea, you go to toilet very well. You promote digestion. Your tummy go digest. Awa ni san yere, my darling people. Imo bo san no bo ni san ji. Imo ni san ni san daji. O se ene kwe me so na ye be luxurious. Do wo me awa nu yere. Imo ni san ni san me kere gbe ni san daji kpokpokpo. Onisan me ma ye gbe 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 sebere onisan yaku. Good morning, my love. How are you? Na so we be. Eriono. Say you wey don find that kind thing before. Make dem get me the video for me. Ba we ye me video. Where I pass it make me I dey na where I lock away. I like people who want to dive into my 10 years, 20 years, abi 30. How many years that one even be so? 30 years. I will mark man away now. You go use 30 years to beat me. A present where I go now. Ya go where I ya fara gbo wa. O ko gbo. E tun la dian we no kin la dian we di. We no kin la dian we vun. See door wey dey front, see everything. Ah, you are a failure, my darling. Who were faithful? Or say, matter well, get if I go ya away. Hey, I am with you. I am live here. Okay. Awu ngwa na ni mi ogo na. Emi na wa e na fin. Kosun wa muri agbon dan ni mi ogo. O wa e. Na so wey e be, my darling people. Hey, oh, see that my friend wey my friend do really fine well well, dey good. Ani hin mama no ha. So na so wey e be, my darling people. Ma gist, ma ke ko do mu egbe. Twin twin. He send a message go with WhatsApp, mama. Mama happy, check a message. I hear say one ex Enogie daughter carry another man go Enogie marriage. Really? Atuogo? I don't know your daughter. Oh. I know Enogie, I know Mama Nora. I don't know their daughter. You can hear. Hey, yeah, okay. Oh my. Na so wey e be. Enogie marriage was nice, my darling people. It shook. It was very, very, very extremely nice. Na so wey e be. Abeg, muna tell this Ejede wey dey use Egboma dey do a bodyguard follow his friends wey get money. Osio ino me go uwe uwe go we wina. The time wey the sese dey this abroad wey dey use sense take dey make him money, dey create things, dey do things. Waje dey there dey cry. Am I anywhere? You dey there dey cry. You dey like video dey fight. Now you go with so bonnet. Now you sit down, dey do, come and do for me. Come and fight for me. I be your friend. You see, I say when you see better prick, it throw away you. You get people wey dem dey hold. You say, ah, I beg. You just know say if I don't enter this prick matter now, this one go spoil am for my hand. Now him suffering carry you throw away for road. So here we go. No level. Ah, so, he beg, eh? Exactly. Eh, no. No, that one, I no get time for that. Oh, me at here. Ya mu ne queen, ne queen, ya mu ne slow, though. You know, vie vitali ni. Ni queen e ko gume kari yo e ne bi ni tiri. No ya mu ne slow, wo ko kuti no re pokpoko. Na slow. Ni queen ya gia short short video la diame. Abi, my darling, thank you people so much. That's what you guys said. That I was looking so good. I was looking so take away. I was looking so beautiful. I was looking like a queen that I am, my darling people. Now see as una queen fine. I hope say una queen no disappoint una. That is how it is, my darling people. This abroad, the truth of the matter is that we are all so beautiful. Na time we no get for ourselves. Because we don't have the time. Sometimes we don't have the energy. Sometimes we are so busy with children. Sometimes we are so busy with going to school. Sometimes we are so busy with going to work. Oh, see, but okwi no muse ma ya wa hin. Hey, Lady Precious Meg, how are you, my darling sister? Good morning. I no see when Precious Meg still appear for there. Una no see e cloth wey so. We are all busy people. Now inside that party, you tell me say I dey go night work, I dey go night work. Imagine. After that one, children. If you see women wey fine, you go know them. If you see and say, "This one is a beautiful woman." But because of one or two things that you be doing, running around, going here, go there. Umi obo. Nwe ya gba we gbe we. Me go, you come sit down, just dey do makeup, dey do eyelash, dey do this one, dey do hair, dey play. Ija! Ija, my darling. Iwe mi ome. Edema egbe lila reading table me see. Me, I quickly do my own for reading table. Come on there after 2 hours, come kitchen. Come arrange kitchen, arrange everything, come start to dey cook. From there, you finish with my number, you get bedroom, you kaya huene. Because I need 1 hour to rest before I go work. You know this my leg now. I need to rest now. Ika ya lo ye 1 hour, one need 1 hour, ya lo ye bed straight in away. Yeah, you relax, say, you know, we hit yo, my body go hit on TV, relax. That's what they call meditation. Mommy, what of daddy? He's fine, my darling. Erodo is home today. He's free today. The day we suppose free, we will do a nogi party. Just dey come go work. He's free today. He's at home today. He's going to be with the children. You get a jebo body, oh, chai. You no fine for live video, Queen Rita. Abi, my darling sister. Na so dem dey tell me, oh, they say, "Queen Rita, if they see me for go, gbo when I woo na ya." But na so you yourself be, oh, Precious Maggie, Jimmy, Jimmy, my sister. That is how you are, my lady. You are extremely very beautiful, opokopoko. Now, people wey get opokopoko body, they must jealous them. Even na bata. Who must have a gbovu? Who must have a no here see we? Who must have a no here gbo we? Who must have a, 'cause no be you dem dey see. Now, wetin dem dey see for your body? Ela, ela, ewu, we, atatu, we, to, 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 to. Wey dem see for your body? Na e be the something. Egbegbe ni ye no ra veve. No say as you see am. Na so we be. If you still take care of four children finish just now, a month with one money. Yari gbene, yari egene. This time around, the really the way people dey see am say when people don dey advance, they will come dey find more. Na children stress wey dey comot for their body, na e cause am. Ukpesi okpa me emi ego ga hin my own reduce. Oh, hurry. Eva ni ke ni me ya hin my ya mo se o yin na wa gu gan. Yin hin my na do a hin sa. The time wey dey this live video wey you come out, una be aze here ni yin wa je na. Ukpe bi olo. Ologolo. Onenebolo. Ogawiolo. Yes, oh, God pass them. We are unstoppable. Yes, oh, my darling sister. Very, very unstoppable. We need Jesus. Na e be the something. Huh? Ihwa we bo ya me like ni ya ya je ya ye mo se. Ni ya hin didire na we wa ri tie ni na we didire we bo. Wa be hin na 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 je bo na la yo. Awe system no zi bagbe na pa. Awe ya ni ba e hin no we soki of the whole world na. Awe ya ni ba ri mo e Korea na na pa ri hin o ma yes wa hin sa. They say some people dey cry for our beauty and money wey we spend. I never see the video. That's why I hear o. Eri o, they say that they cry. Some people dey say, so a manager no get a luxury then, because if you don luxury, some people don dey cry say, "Yeah, why I'm bankrupt for." Some people they don't even notice them for that. I'm not begging you, I'm not begging you. What does I later I am down there? How we here, here, here. Ah, salubwa. No wala tell my darling people get. Ema gwa ona dege gawe. Ave mani kiagbe. Iya yi gwe pe no iya kona. Go balo, go ba balo na hin. Go balo, go balo balo na hin. Go balo, go balo balo na hin. Go balo balo na hin. Go balo, go balo balo na hin. Go balo, go balo balo na hin. Go balo, balo, go balo ni hin yo. Go balo, go balo na hin. Go balo. You never see some kind things wey be say you go go. Or some kind place wey you go, was your balo, ye man, ye man, ye be. Ma see Precious Meg, ma see your balo. So take it, my darling. Even though say onisi me ya wa kpolo vegene ya na agba me kpu ehia. Ekpu eri ta o nu wa mu. Eri toto osi obalo ne. Wa dey Precious Meg ya wo party we ba wa ya dey wa be me me be grand river. We do si obalo we you wa gbe ko I no be una mate. Iwu wa my darling Osalobua ji me say. Imwe big daddy dey. Big daddy. Big daddy. A blanket. Ukpon ya yin gbe rodo ne gba o ne kia ye gedegbe. Ah! Jimmy. Ewe mute. Unstoppable. And almost six other people ne gbe oko. Ave gbaki gbaki. Yeah. People wey gather dey come Precious Meg party, most of them wey dey inside there, they are all nurses in this country. Male nurses and female nurses, na dem be. If care is not taken, one doctor I go root am come, one African doctor, he go dey there with us that day when they do that party. Oh balo, oh balo na yo, oh balo, oh balo, balo na yo, oh balo, oh balo, balo na yo, oh balo, oh balo. Obalisco, Lare o, Obalo, is that you? Obalisco, OBB, when here. We don give Obalo another name now. We don get fresh name. No be the name wey we dey call am before Obalo. OBB. So in case if I say OB, you will know say I dey call Obalo. Then with their small body. Yes, so we no go bed dey shine. Erodo is the number one husband of the place. I'm telling you. A big daddy dey, big daddy wey get big kia. Ije inyanwe amunya la party eya eya iriya. Mo munya hia ve bo na mo nyanya. My darling people, why women nya ya domure? Munya we la dianu kia te he. Egboro mo mi na palo awon my darling. Ije wa go egbe. When you ni area wa chowa. Una come dey look for my trouble for where I sit down. Put you ni area wa de wa ko ya wa ya wa de wa. Wa mi e de ya ho. Wa mi e de ya ko ani me no mi agbugbo ani me go hia we station ki na una wo do. I no go see you ni do anyo wa be no balu wa say. Go and ask na mama. Na mama fit. Na mama fit. Dare o, iju wa fit. Let me tell you this. Body dey shout. Make beri yemi. If I dey tell una say if Rita remove cloth, you wey be woman, you say Rita la ofia me wo me wo kan la wo ofia me wo we. No be joke. Eh joke. Ama iwe bi iwa lo ye be iwa vue. Hey. Era di di. In short, is that their Oba? Oba Lily? In case we change the name of Obalo to Obi, if I say Obi, you will know what I mean. I'll be talking about Obalo. So now I tell Obalo, maybe say no sweet, may we make am sweet for them. Obi, Obi, is that you? Obi one, Obi one one. They are crying in the corner. Yes, so because we no be una mate, una see body. Ya will be post a picture ni wa vana pray pray. Lady Precious Meg, ya will be posted because e be like say that PP. If I saw my AVA, you say Obalo gbokun you wake me. Won Obalo agbokun you wan wake me. Mama mi ke na vie ve no ke get the way wey it be. Ya will be post a picture ni ba so that no Obalo ni no ladian. I been at that gown wey mama no ra wear. Wey be say a power wife so for am. Oye ve ni wa se na we gbe do a post. So that Obalo ni ya no gbokun you wake me ya ladian. When inside your one inner bleeding. If inner bleeding no come out, e no good. Ni si aga kere my darling people. So that inner bleeding ladian. Inside your atwe. Inside your atwe ke te re giadology. Obi o, Obi, Obi, Obi o, Obi go balo, Obi o. I say some of them wey do oweri orio for this country wey we dey so because of me and Erodo. Ya gwa lodo kia be different. Wa mi ya ya mo pari. E ise lo gbe, o gbe le dia wu. E ise ya ya mi se lo gbe pari. Ama egbe pari egbe we se lo gbe so wa mi pa lo ni. E ise mi ya e. Ege awa le se be se lo gbe ari oge no e ko mu epo. Ite ni le o, awo my cupboard ye ke na e. Na so these people be oni sero da o. I no be like you o. E kurita na full blow. Era era e. Uhu we atatu we ipaku we to zono wo. Olokiloko. So that I try to frame one pic from your Sunday outfit because you were too beautiful. Now, I my fan dey Nigeria now. I dey talk for live video just now. Give her the picture just now. Make it do come. No frame him reward because she herself do one better one for me by herself. I'll give her another one. Make she take do another one or two for me like that. No worry. Creator, please don't kill me with laugh. I be my darling. Eh, now that one be OBB, OB1, OB222. I say, no be to dey sit down for live video anyhow. Women wey no get time to dey sit down for live video. Wa ta lo we sagu wa de degbe. In arrest. We arrest one egbe we la dian ye mo se. That's one thing rest can do for you. No be to dey shout every day o. Now some of una try say una no come that party. Yeah, oh, and you wa do mudia kiwe. So that you are humiliate you with fine body. That's the only thing I would have done to you. Una do well say una no even come. 'Cause I wish you come. I'll just can't step near you. Just stand here when you are my teacher. You move your life video, you are humiliated that way. It's not about fighting every day on live video. After all, I do even have a win on here. Ekita no ekita. They can chest the gathering we went to one on Sunday. Not at all, my darling. They're not fit. About their mama. Iji ya bụ na ya. Who is their mama? They're not fit. Yeah, my setting. Okay, no one man. Enogie is a happy person. Like, 'cause I no be a person wey be say the verse also a sadist. A sadist can never call people to bring people out of inside the house like that. Never. A sadist. Alenia. Because he am you go wa son. He am you go wa van. He am you go we. Eveve wale wala ezezo. Igbinigbina ve ni aya se wa ve gboto. Na dem dey. I wonder how some people can go take the look us that day, said their low self-esteem. Where I'm telling you, no be small thing. No be small thing. Exactly. Fighting every day, no time to take care of your own self. That is where problem. If you don't see me for live video, they know say I dey gbe for. No problem. Yeah, be like luxury. A luxury, no. A luxury fool. That is why if una dey talk, I dey look una like this. Who dey say dey talk to me? Ame akonori akon. Abi ame nori ame. Animal wey be like my animal wey dey chop animal. Na my beg go talk can. Me, I be live video warrior. If I dey ground, na the same thing na I be. I be say, gbe even wezi. So you see, I no fit dey get time where I want to dey follow you, man. We work in Igbado, I may takuru, takuru, taru, e taru, taru. A luxury saloba build there, you wake me, man. Na so you sef be, my lady. Be luxury. Be a picture warrior, la don. Be working pa the movie. Na see women wey no dey talo every day for live video, wey luxury finish. Those kind one, na you take dey play. Those kind one wey be say they will water two way for ground. You yourself, you say, "Jesus." That family house. We need donation. Somebody say they need donation. I beg o. I donate to Yegbe Ileri, oh my darling. In case they don't know, very soon I'll be entering the Kife again, yeah? I'm going to spend another 6,000 to 7,000 euros for my teeth. Awa kunwe, my darling. Hey, Jimmy. If to say God don use better body do me, ba me out like turkey. Ba me out like turkey, but I no dey put, thank God say God use better body create me. I no need BBL, I no need breast. I no need breast, I no need nyash. Ya gba me. Imani do well. Akona, ya wa we. I no want put gold, I for don put gold. I no want put silver, I for don put silver. I like am like this, natural. But my husband no like things wey dey too much. Then we got that film, me and gbe tattoo so ne gbe oho iwani. But my husband no like all those things. He go say, "I don't want you to." Even this one, I wake before they gree me and they carry this thing. I know say na Adventist. It's an Adventist. To carry this ear pin when dey my nose, so I wake. If you notice, Adventist, they no dey do am. This one. The one wey they dey do reach na this earring. The hardest or highest. You don't see them with too many jewelries. That is why you see me. If I get where I dey go, say I'll come pack jewelries full for body. My husband don't even like all those things. Those days, maybe I used to like it. But now, small one. A jewelries in the baka baka. Me, I feel even use am for live video. Maybe on a very good day, I feel like wearing. But when you don reach to go out, you no dey like am, you will say, "What is all this? Are you doing carnival?" Let it be simple. Let it be just small, simple. That one is better. I feel better inside. I feel more comfortable. I don't want to be like I'm sitting down with a juju woman, or I'm sitting down with a babalawo, a person who is going to divine the gods for me. You understand? The person is going to divine the gods. The something is that that's how you people will know that it's not about a life in. I say, oh, well, na millions, ye millions, ya muigbe, na be the something. Now your body, your own personal body, you first of all need to take care of. Your own personal body is more important than what you are buying in the market. Go and spend all the money you have in the market and buy all the clothes in the market. Person wey go use 1 euro buy clothes, if you wear am, you will go hide with your millions. That's an intimidation. A very big intimidation. So the first thing, that's why you see some women there yesterday wey be say they don dey do saga for live video. I was shocked when I was looking around. I say, people, egbe ohe ma wo wa. Why, where igbe ne nyanga nyanga, okay, live video, no, why, aye, ba, me. If na come out, a screenshot to go one, aye, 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 pala, pala. Because of a, aye, where. Aegwe amumu. Yes, my darling, we had fun. That is what matters. Aegwe amumu igbe aye palapala. No, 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 no. This thing, those things is not supposed to be. It's not supposed to be. It doesn't matter how much you used to buy your clothes. It doesn't matter how much you used to buy your jewelries. It doesn't matter how much you used to buy your shoe. You are the number one person that counts. Who are you? How are you maintaining your body? How are you maintaining your body? If you are maintaining your body very well and you are okay with yourself, if you come out, you'll be okay. If to say some people enter there, that everybody for go carry camera. Me for go out for one corner, carry camera, face him mat. 'Cause we know enemy harm with camera. Maybe the time we just, "Ooh, una go do money, una go do." Ah, you take a picture. Wuru. Then you target on this, me I target on you. You don't know, my darling. 'Cause you so very yele kwane ve gbia. Good morning, my darling. That's so we be. If you take care of yourself, you look good. When I always say it on this live, to say, "Take care of yourself," I will not be joking. I'll say, "I take care of myself. I don't play with the peace of my mind." Peace of my mind. I don't dey use and play with person. I'm a person who know how to take care of herself. Rest when it's needed is very important. If you come out, I must to beg every woman on rest to him. Say you dey give yourself rest. Don't be too bitter about people. I don't get time wey dey take dey bitter about anybody. As you see me so, na so I be. If I vex for you, I'll beat you. If I beat you finish, I go. You like, you go carry am for heart for 3,000 years. That's your business. Then when you get small pikin start you. Out of lack of good nutrition, I am telling you. Out of lack of good nutrition, edede, ohuoba go be like say na abi dede no kibu sogmandi. Yeah. Sometimes, you see, because of my fans and the people who are around, who love me and who show me love, if I want to talk some kind of things on this my live video, I'll be very careful. When you are a person who is a people that people follows, there are things where you want to talk, you be careful, you don't want to offend people. You know that you'll be talking some stuff to people, other people will be feeling offended. It's either because they are in, like that, or they are in that shoe, or they are whatever. God created everybody beautiful, you know, very, very beautiful. It depends on how you carry yourself. But one thing I want to plead with you guys, you see, when I'm releasing bullets on my live video, don't you ever take it personal if I don't have anything with you. This is how we roll. Don't take whatever I am saying to be your own. Don't take it personal. Don't put yourself into my ways, because I don't even know you. It might be offensive when you hear it, yes, but don't forget that I have a person who is releasing bullets about me. Don't forget that I have a person who is telling me stuff. Don't forget that I have a person who is talking about me. So how do you want me to relate and talk to the person? Same way. Same way. Same way. So that is it. If una see me say when they do some kind thing, I smile, I take dey reply them. The reason why I reply them with my smile is that because I know that I'm more than them. It's a sure, it's something that I know. No be wetin they dey tell me. I know of it. I'm convinced already. You know when a person is convinced about something, I know say I no be their mate. I know that these ones are just talking. Because me, I look at people. You dey talk, I go look you. What is this? This one. Please go and get some rest for yourself. There's nothing you can do to me or to affect me. Wetin you dey do no go ever penetrate. Exactly, the guilty conscience. Wetin you dey do, talk no go ever penetrate to my skin. Not to even talk of making me sad. It can never make me sad because I know that I am more than you. When I'm convinced already about that, you're wasting your time. You can't penetrate me. You cannot enter my skin. Wetin dey make person dey enter person skin? When you be hitting people with truth and they don't feel good with themselves. That's why I always say, "Oh, wake yo kore." When you don't feel good with yourself, when people hit you with it, it will enter and you'll be a bitter person for life. Your bitterness will last long in you. It will not go. To forgive will be a problem for you because they hitted you with the truth in your life and it entered. That one is a sign that it entered. First layer, second layer, third layer, it enter your bloodstream direct from muscles into your bone, everything. It spread into your cartilages everywhere. So that thing where you see so, that's what they call something that entered. It became a part of you. Then you start carrying it. You start generating your, affecting your reactions and how you do things with people. Now that one be saga wey enter body. The one wey no enter, if you enter, gbara, onwegbe. Most of the saga wey una dey give me, na so e dey do. E jump into my skin here, You fly off. You can't penetrate because what you are saying, it's either you are lying, it's either you are describing me in a way that I am not, that I am very convinced and I know. And my self-confidence and the truth that I know about me is a shield that is blocking whatever you are saying to penetrate. You see this analysis? So the thing wey be say you dey talk, it cannot enter because you are not saying the truth. You don't know me. I am better than you, and you know it. And you'll be talking. And I know that whatever you are saying is not whatever it is. This one is a picture of me that you want to create. So there is no way you can make a robot to become original. So because it's like that, it will not penetrate and it will not enter me. And if it didn't enter, my hand will go away. So you people should go and learn what they call psychology and sociology. If you want to be a social person online, you have to know a lot of topics and a lot of things about sociology so that you know what human interactions, human behavior, you know how these things work so that you will have your shield and your protection. That's what most of you need. You see now, even if you want to say, there's nothing for her to analyze when she's never done a party in Europe. Exactly. That is another way. You will never do party for one day for abroad. Wetin you wan analyze? You will never call people. Wetin you wan analyze about people wey fine pass you? Wey be say dem go even tell you, so yeah, all your life, all the party wey you don do, oh yeah, come and show. See beautiful women, correct women. Darling, I remember people, e be like say I'll just show one again. Let me show it again there, my darling people. I know say, I no dey want make I dey use things to dey pepper them because I know say they enter their body. But this one, I go use am pepper them small. I know say e go enter, but e no mean. Even if e enter, they will get over it, no problem. They will get over it. How do you see this? How does it look? Was it nice? Was it nice? If they tell you, say, "Give yourself some rest," this is what they mean. Give yourself some peace. Na wetin dem dey talk about na im be say, if you rest, you get rest, your body relax. No be wo, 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 wo every 2 minutes. How do you see this? Rest. People who rest. Na im be this. How do you see this? Even with four children, wey dey take care of, wey still small, small. You see am? How do you see it? E look good? Yeah. How do you see this? E shook? Yes, e look good, definitely. How do you see this? Rest. No be every day wo, wo, wo for live video. See am. How is it? E look good? Yes. Rest. That's what you are seeing. How do you see this? E look good? Yes, e look good. Top notch. So, na so wey e be, my darling people. It was nice. Yeah, e luxury finish because people wey be hide for corner wey dem wan come laugh, dem no see laugh, laugh, and our gbejin anu. I'm beg, they couldn't come up with anything. Shame and disgrace. How can you talk about something like this when you have never even, you never even fit call five people sit down and dey give them food? So, definitely, it's going to be somehow. Or abi you wan come mock person wey be say if you carry your husband come out, people will be wondering to say, is he now he an ekpoto is a train station one? Abi na who he be? So that is how it is. That is how life is. When it was so tired every time, you people are there to castigate people, castigate, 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 castigate. Now una dey castigate. Make una go sit down, think about una life. How were you looking that day? Were you looking good? Were you noticed? Go and think about it. Change your ways. Be a human being. Start doing the right thing. Take care more of yourself. And don't you wake up every morning to work hard for a bright future. Exactly. You see, even people wey dey work, na fine pass for there. I always say it. There is a way work build people. They will think I'm joking. I'm not joking. If you are a worker, work build you. No be only say you go dey get money for work. People only think if you dey work, you dey suffer. No, work will build you. It will build you personally as a person. It go build you. Thank you so much, Loretta. Thank you, everyone. You know, it go build you. It go give you another mentality. This is where a human being start from. Your mental health. If your work will make your mental health to be so clean, e go make your mental health to be so nice. You will be balanced here. Na cause when you see many of them wey sit down for this live video for many years, they no work. It's now they are trying to fix themselves small small to go around around and go and look for work. Well, okay, that is not their now. That is how it is. So we have demonstrated, we who have been workers right from time, we warn them. We couldn't, because of them, sit down on live video full time, but they, because of us, left live video and started working. Congratulations to us, darling people. Congratulations to all the workers in the house. Congratulations to all the workers in the house. Congratulations to all the workers in the house. Na so we be. Congratulations to you. I'm not talking about you wey dey train pikin wey no gba owó ọmọ. Some of them, even ordinary school, they don't want to go for abroad. School wey be say their mate go get up every morning, they will go. You know what that is? That one dey fix person mental health. You go, go take fresh air, oxygen. Come back home, do all those things, all those running around. It's hard, I know, but there are ways wey they take dey fix you. They fix you a lot. They don't know, but brag every day online. I'm telling you, every day they'll be bragging, nonsense bragging. Thank God everything is coming. So don't forget, Precious Meng, March 29, she's celebrating her son. If they celebrate her Precious, big time. She don carry her, she be come out, my darling people. Maybe before now to December, small, small, una see they get ready, una want to help and take buy for asoebi. May reach your turn. And the asoebi is very beautiful. I think it's green color. Let me see if I still have it here. May I see whether I still get am. I think I was having it here. I have it. So that is the asoebi, my darling people. March 10th. Okay, March 10th, not be 29. March 10th. I made a mistake. Now the asoebi be that, my darling people. Look at it very well. The color be like say dark gold dey inside, green dey inside, silver dey inside also. Oh, that one na another luxury big 10th birthday in Germany, Dortmund. This one na the tie for people wey dey like a tie. Na the tie, March 29th. Okay, March 29th. Not be March 10. March 29. March 29. Then that's the card. A day after my birthday. Okay, that is a day after your birthday. Well, with the live video, we go and they talk about it every time. I will also post the something later in the day. People need to be aware on time because March, January, February, March. March is just 3 months after into 2025, which is from now. You still have around 6 months, you know, around 6 months to prepare for it. Now, Germany here, my darling people. So this 6 months is enough for you want to carry your clothes. If you never buy your clothes, me you buy now. Me you want to buy asoebi for am. I'll post am later. Buy the asoebi wey you want to carry and go give tailor, make tailor. So una wey dey Italy, una get a lot of advantage join people wey dey, pass people wey dey Germany. And people wey dey Germany wey no sabi or no know how to carry load come Germany, just carry give them for area, make they carry am reach Italy. Na so me also take dey bring things. If I no get direct to Germany, they dey carry am go Italy. From Italy, they will ship, post am come for me. Just go give them for area, say na Germany you for want am. Then they will carry am go Italy. If they carry am reach Italy, Italy people will come post am. Most of the things wey I dey receive, na so I take dey receive am, because direct to Germany sometimes is difficult. So you can carry am go there. So that is it, my darling people. In case you want to buy this asoebi for Precious Menge son, big luxury, another luxury party next year. Epa Murphy was telling me that day, say, "I man have a road to toy, my wife organize it." So that is it. Get your own. This one will be so if they use a no color wey they will take design this asoebi wey no go fine, because silver dey, blue dey inside, light yellow dey inside, you know, dark gold dey inside. If you look the asoebi well well, you see, blue dey inside, gold dey inside, light yellow somehow also dey inside, light yellow dey. So different color wey people do. You know say if you wan match cloth now, they no dey quickly dey use a. Be like say they will select color wey be say e dey not too much for inside the cloth. Take mash am. Yeah. So you can call Precious Meg, our lady Precious Meg, wey dey do birthday, wey be say his son dey do birthday now on the 29th. You can call her, get your own asoebi. Anytime from now, I will also be getting my own asoebi also. So that, yes, multiple color here. So that my tailor go still do one. This tailor wey dey use me take dey do wetin he like. So if una get better tailor, make una give me, my darling people, because he dey use me do wetin he like. No be say he be not sabi sew, but so I am wey me no gwalo, I don't know. So that is it, my darling people. Have a lovely afternoon. Make I go work. People wey dey talk, make dem dey talk, my darling people. Iya ma se. Ema na bege ego ma se ya talo ayi zeji ya e. Oni e wekpo wekpo. Ooh. Na dem dey call am. Wekpo wekpo. Ooh. Ave ask girl wey person for call that day say, "Abeg, when wekpo?" You come dey talk to you, you say you want every time. Have a lovely day.